Ашьыжь асааҭ 10 инаркны 14-нӡа изҭахыз зегьы ршьа арҭарц рылшон республикатә хәышәтәырҭа ашҭаҿы иҟаз амобилтә лабораториаҟны. Аҳақьымцәа ауаҩ идаҟынтәи ашьа ганы аҭыԥан игәарҭон, анаҩс аҭакқәа 20 минуҭ ирылагӡаны инапаҿы ирҭон. Иҳәатәуп ауаҩы ихьӡ џьаргьы ишарбамыз, уи шымаӡаз. Агәабзиара сымаӡам, убри азыҳәан сааит, схы рсырбарц, абра иҟоуп рҳәан, арагьы саарышьҭит. Хәыҷык иаҳхьацхраауа, миллион иаҳзыԥсоу, абас иааины, малаҳәа иахьҳахәаԥшуа. Ҳҭыхратә гәыԥ анааи аламҭалаз ршьа гәарҭахьан 47-ҩык. Акциа анхыркәшаха еилкаахеит ачымазара гепатит С зцәа иалоу ауаа рхыԥхьаӡара 10-ҩык инареиҳаны ишыҟалаз. Зынӡа рыҽгәарҭеит 123-ҩык. Аҳақьымцәа иргаз анализқәа ауаҩы ичымазара аанарԥшызар, уи алшара иоуеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иахәҭоу ахәышәтәра ахысразы. Иахәҭоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит азыҳәаноуп ҳзааиз, еиҳаракгьы ҳааит ҳагәырҳаҭны. Ҵыԥхгьы гәаҳҭон, сынтәа еиҭагәаҳҭоит. Ари ачымазара ахкы ақәра амаӡам, аха еиҳарак уи рыхьыр алшоит қәрала 25 шықәса инадыркны 55 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ауаа. 2015 шықәса раахыс акциа шықәсык ахь ҩынтә имҩаԥыргоит. Вот мы в течение года смотрим, кто у нас первично обнаружен за год. Вот в течение 5 лет у нас нет ни роста и снижения нет. Но в плане том, что когда человек узнаёт о диагнозе, мы сразу ему начинаем лечение. Это плюс, он не становится иммуносупрессивным, то есть у него не падает иммунитет, а всё идёт стабильно. Иахьатәи аамҭазы аспид ахқәа зцәа иалоу рсиа наӡоит 1600-ҩык рҟынӡа. Ари ахыԥхьаӡара еиҳазар ауеит, избанзар ачымазара шрымоу ззымдыруа ахәышәтәырҭахь имнеиуа рацәаҩуп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.